Like, do you think South Africa or South Africans, they take this rehabilitation thing serious? Because some prisons are about to get in there. Yeah, shorter. I think yeah, shorter a rehabilitation process because who to sanka hare, ona le batho ba tla di vocational training, batho ba etsa di carpentry, di plumbing, batho ba tsona bana le certificate ke na le certificate tsa bo di scaffolding. Mara of tla ka ntla ona spani. So hence I'm saying yeah shorter. Ha ene le go mohlomong government or yona correctional DCS ha o tswa ona le certificate tse jwalo o le skilled bona le mo ba tlo place at job placement. Jwale di etsa ka hare mebra ba di raise di hopes tsa o ga o fihla ka ntlo tlo create span o tholore ha ho the way o nahaneng ka teng. Mabitso a hawa o hola o sa le mfana mshone ba o bitsa bubble fish ba o bitsa ke a tseba bana ba bitsa pa fela sa yellow bone yeah maro yellow bone nyana mo ke JJ o tshitswe ke dibi no le JJ kan ya bolo ba re ke stoutu ka tlhao le tshugale ke motho wa stoutu ba re na ke ipone ke le stoutu ke motho wa fane yeah ke rata go ga re dutse ke qabole batho wa bona ha ke rata go bona batho ba le sete batho ba utlwile bohloko kapa batho ba le depressed wa bona banana ka mathata bona ke rata o change maphelo a batho ka di jokes a so ga se ntshware stress sa ntshwara ke na lo ba depressed mara ke a gona gore na self ke iqabole restart ke a gona go iqabola ke be le motho a ntlisetse happiness. Uya jwang o iswa ke eng go tronkong o le a funny guy then the next thing ke batla story sa o se funny because again le gona o convert ntse le tronko o re chaele until o kena tronkong bro ke rata ntho tsentle ke rata ntho tsentle ene le ka se vele ne re bona gore magrotman a di shapa jwang wa bona so manna ke wennete fela ke ile ka dropa out mo skela ke tlwetse skela I dropped out because la le ne really poor ne ke sena di batho tsa skela kapa ne ke sena ena ke tlwetse skela ka motoutu ba ka o tshore ne ke sa rate skela ene ke a regreta no se ke le khroto re why ke sa skela di ne ke shapa se ke le moholo no tshena gore hell ha ne ke ile skela for sure ka be ke le doctor and advocate or magistrate or a judge or a big politician wa bo ka be ke phela no ke khalla maphelo a batho ba kelezitseng no ke khalla o spana no ene nako ile no se ke le khrote mebra se ke le khrote ke na le criminal record ya di armed robbery ha ke so e tlose so rona re qadile pele re shapa di house breaking mare na ke no bua maka bro ka ne re di shapa mangamleng ka senyetsa magoa because in the after 94 it was just after 94 o tla qala o spina house breaking then in the house breaking also spina cut kanjani o tloe kanjani o graduate re shape senjane re kene makhulu spaneng jwale re tshware shape di robbery jwale di business robbery mara phesi ena o la sign up lo ga chance nna ke no fahla wa batho ka bona so la thunyana le bona wa etsa la re ba mshape ga rifle a bona e lo re tip up e setswile tip off gore am Tokyo teng that's how I got an early release ne ke fuwe 15 years ne ke thotse 15 years o tshore ne ke fahla ke tswe 3 counts of armed robberies ne ke tola tse because of lack of evidence but sharp work you want ke 15 years armed robbery marka like you no sna di beda al mara ke fitla ka ntle it was not an easy no see easy also signer yes parola ke excited ke ka montle ke thabetse ba ka montle mare go tshwana la ntse ke fahla gwe hape man ha ke nana vene ya di ha khona o move ke ile ka tloyela bang khalimela bang khomba ka mnwana ba ge jailo pront o tlo iphethela ide vv re tlo kwala ka I collect ka tloela over masiu ka tloela over ya minate majwaleng ka serve ka ntle parola ka e qeta o tanyane o phitse jwang how did you push time batho ba dlala ludo da abantu bahlala emabhaketeni abantu basha umthetho da kabuhlungu so I mean siyazi manga ukuthi njani
Yeah. And I mean way before into yabo Thabo Bester, but besiyazi ukuthi imangaung ku tight la abangene ngalesa sikhathi se green nani obuningi babo ithila abavayile ababhodile because it was difficult even then. People are thinking now state of current affairs in terms of finances, but our finances are dwindling ngombuso wa Ramaphosa. But even way back, because ever since you came back, I want you to paint a picture to someone who still think ukuthi lento is funny, I can get a second chance. How difficult it is ukuthola ispan for ibhanti. Hell brawaka you hell uthatha mina. Hayi so difficult uthatha nobuhloko. Nasisi ke tswa danyana kuso span. Mara ne ke se batla ene ke tswile danyana ke na le 32 years. Almost 20 years later. Brawaka ke na le 18 years ke le ka montle. Ha ke so span ne. So utletse repeat le rona hi. Like I told you, I'm a service provider ke tsa di supply deliveries. Ke di tholla bothateng. Le no antse ke le metse ntse ke le busy ka tsona. Ke quote ntho tse ke sa tsebeng gore da di hla o bomang. Ha ke na connection tsa teng. Mare because of hope. That hope ke na le yona. Ke iplela fela gore ntwena ke a etsa no matter ke tsebo re hla o bomang. Ke a etsa this thing. Ke tla ithola. Ha ke sa ithola ka ithola ke accept. Regarding ya taba di second chance ai ha o bonolo membra. Ha o sa tshwana le khale. Ma Grootman ka nako tseo ba chesetseng before rona, a generation before rona, ba blowbaki di Jivan ba bodile membra ba bodile ba suspend ba bang ba bodile ba le poor of the poorest. Le ndaba yokuthi imphizi nabodoli nani shizile kungana sikhathi zamafoni nani but intwana manje zihaka abantwana kuma Facebook mababuya lo ntwana abazibuyisele ejele. Yeah, because lo mntana abantu uthe umphemuthi vele wathi angimisa yonke into yami ngendaba yakho bayamsaba akasakhona ukujola ngoba wena uyamfonela ya ukuphi usendlini alright flash a toilet ngizokuvela ukuthi usendlini ngitayela tsa dikolo opala ma bridge go lo spina go lo izamela ha mara ya wetsetswa ke cherry e tlo wetsetsa o flela neng. Okay, I'm not judging ha ke judge motho wa bona mara jwale ha o dipentile ho motho wa mme o tlo phidisa o flela neng. Ke le ga phidiswa ke motho wa nna ke tswa danyane wa bo ke le ga dula le ene le mistress and o la thusa haholo because azanka khutlela crime ke batlile ke re offend ho no se bonolo ha ke fihla membra ne ke sena bet ke sena okay ka la ke diaparo ne di le teng. Mara me bra, how can we spot the scammers there, because di boshwa tse se di scammer no bro ka ba bonahale aba ngolwa phahleng mona ba bonahale. Ke nahana hore ntho etsang hore re kgone ho chama batho ba bomme easy ya re le ka hare kapa ona di social media kapa so le kantle re ile ga ba le nako e ngata ya o nahana kwang re bile le nako e ngata ya o nahana le nna ke ile ka etsa ntho ya tse le media at some point hona le magazine o mono bitswa The Real Magazine, so ke ile ka ngolla a Real Magazine ka re ke batla motho wa mme. I'm a man age 32 serving prison sentence at what Groenpen medium what I'm looking for a woman channel what's what how no believe nga bolela respond tsene ke di tholara ba bang ba kenya le nyoko ka ra di fast mail ke kenya di tswe saka bo ma 80 rand bo ma 100 rand di hla batho ba bomme ka ntle ne ha ke bitswa ka pele ke tlo saenela mangolo a ka ra ha ma sister ama president wa ba ne ba sa kholo ba re JJ mangolo a mangata tshi a hlagae o hlangwabeka ke lo bala ka seleng so ba hlanya ke re le bona batho ba bomme ka ntle they are so desperate. What are those things that you despise, that you hate about prison? I'm no longer turning back, I'm not looking back because I'm not intending to go that way. Kantle ho na le this thing a myth batho ba kantle ba nana hore motho mo le mo a fahlagwa ke na danyane wa sodomaizo ha ona raiding ke maka raiding, it's a myth ha ona ntwe ke rutsi 8 years 5 months ka hare ha ka itsuwa raiding le chapal dai na le ke master day wa bo ha ona celebrity tax a shapang ke ba bona TV mo TV generation boss of indaba uditsi ka bona bo karabo broka yo bo o le ke mang e bontho ene le ntombi
Yeah. ke ditse yeah umpele ana le ikwela ka shiti fela nka vaslapa ka ke ba mnana se ba mathiste udimo bro ka ne ke tswile e sena tshukala o kena danyane wa tsoa o qala o ya environmenteng e jwalo ke banna fela ra o tletse o lfifi ka phiwa na re ke